Aivar Kuusma, on mängupäeva hommik ja kell on 10:30, et täna õhtul ootab ees kell 7 mängu algaga võõrsil. Milline see hommikune treening on ennem mängu? On see kergem visketreening? Ei, me oleme oma rutiinis, ütleme, et mängupäeva hommikul me teeme tavaliselt enne trenni teeme videoanalüüsi ja analüüsime vastaseid. Seekord jätsime selle tegemata, kuna kõik mängijad on Valgat näinud, mida kuudselt, nagu ma arvan, ei ees oodata ei ole ja põhi nagu taktikaline informatsioon tuleb siis trenni lõpupoole pluss mängu koosolek. Aga praegu jah, niisugune kerge viskamine, et mehed kerge rütmi saaksid kätte ja oleksid mänguks valmis. Kas treenitele vahel on sellisel hetkel on ka ülesand ära jagatud hommikul siin, et kes millega tegeleb? Ei, mängupäeva hommikul põhimõtteliselt nad on 40 minutit, nad ise viskavad oma kohad ja siis käime vaikselt taktika läbi ja lähme mängule. Aitäh, kell 3 välja sõit. Hendrik Ruut, kell on 10:30 läbi, hommikune visketreening ennem õhtust mängu on käimas, et kuidas on võimalik, kas on seda viskevormi on nagu võimalik lihvida ka veel niisuguse viimase treeninguga ennem mängu? Ei tea, kas just nagu lihvida, aga pigem valmistada ennast ette õhtuseks mänguks, et see tunnetust ja et ikkagi kogu aeg see ütleme, vise oleks käes, et see mängu oleks mänguks valmis oleks. Kas selle hommikuse treeningu oleks see nagu viske kohad või plaanid ka paika, et kes kus siis täpselt ikkagi viskab? Eks iga üks teab, ma arvan, kõige paremini neid kohti, kus ta mängust viskab ja just nende kohtade pealt aga hommikuti viskab. Et igal ühel ju on oma stiil, kuidas ta mängib omad kohad, kus ta mängust ka viskab. Et eks ta neid viskeid teeb ka hommikul siin visketrennis. Aitäh, Hendrik, ja kohtume juba kell 3 bussi peal. Palun. Karjohan Lips, mängupäev on käes, hommikune treening on peetud, kell hakkab 3 saama Raplast välja sõit, et ütle, millega tegeleb mängija sellise hommikuse kerge treeningu ja siis ütleme välja sõidu vahel, et kuidas valmistud mänguks? No eks see oleneb mängijatest ja koormustest, et mõned mehed, kellel on vähem koormust, teevad peale trenni veel jõusaali peale. Ja siis kõik lähevad koos pubisse sööma, sõivad kõud täis, siis minnakse kodudesse ja eks kõigil on erinevad rutiinid, et mulle meeldib lihtsalt telekat vaadata ja ega seal midagi muud ei olegi. Karjohan, ütle, et kas sa said nüüd näiteks sellisest omikusest kergest visketreeningust, said sa nüüd eelseks mänguks mingit tuge ja kindlust ka? Eks see viskele annab kindlasti seda touchi juurde, et kui hommiku nagu põhimõtteliselt see ei pea üldse intensiivne olema, et kõik mehed lihtsalt tegelevad enda viske kallal erinevatest positsioonidest ja ma arvan, et see aitab kindlasti mängus. Aitäh sulle ja varsti bussisõit algab, nii et lähme teile. Okei, aitäh.
bussijuht Aivar. Oleme just lellest mööda jõudnud, et kuidas täna ilm tundub meeskonnaga Valka sõitmiseks. Päike paistab, aga tuul ja ikkagi kõigutab bussiga vastu. Tuul on valijaga tegelikult, on tee ju omal ajal ja täitsa kevade tunne ja vaata ise, mindiga suvel. Et kui kaua aastat see juba meeskonnaga sõitnud oled juba niimoodi? Võistlustele mängudele viinud neid? No alguses saad. Mis aasta see võis olla, aga mäletad ise? No ma mõtlen seda, et alguses saad, et siis oli juba sellest aastas, kui Horn oli mänetsel ja veel Kohilas oli Mansa. Torbek oli peal reener ja Brits siin olid ja sellest aastas saati mänsel. Ajalugu on juba pikk. Täna küll päike paistab, aga tuleb sul meelde mingi ekstreemsem ilm ka, kui sa meeskonnal oled läinud või tulnud kuskilt mängudelt, et on sul meenutada midagi? Et alati need sõidud on ju tegelikult talvel ja millegi pärast on alati nii olnud, et mitmed aastad järjest just Valgas on alati olnud lumetorm ja täna mõtlen, et mingi erand on, et ei ole lund, ei ole vihma, ei ole mitte midagi. Muidugi üleemi aasta Tom just meedutas, et kui me Ventspil siis tulime, siis tuli terve öö, oli samamoodi lumetorm. Kaks aastat tagasi. Kas sul on meenutada ka võibolla mõni mäng, mis on nagu selgelt meelde jäänud nende siin kas või viimastest aastatest või kas või sellest hooajast, mis on nagu meenutada, ise sa neid koha peal neid mänge ka jälgid ikkagi kogu aeg? Selles toas mind ja kõige rohkem rippeldamas esimene mäng Pärnul, kus kahe punkti ära saadi ja siis muidugi veel huvitav mäng oli see, kui Eses, kes seal Leedus oma viimase kolme punktiga viskel võidub, nii seda oskab ka mitte keegi. Et emotsioonid olid vägevad? Jah, emotsioonid vägevad. Paljud meist jäid sellest Leedu emotsioonist ilma, aga seda enam kujutasime ette seda. Jah, ei, see oli kehti. Olgu, Aivar, rohkem ei sega sind, et varsti Türil ja siis juba vaatame mängu koos. Pärast mängu võibolla. Proovime uuesti, aitäh sulle. Meeskonna manager Jaak Karp, et hakkab Türile jõudma. Valga mäng on ees. Jaak, millega tegeleb manager üldse nagu sellistel pikkadel bussisõitudel, et tundub, et sa ei saa arvuti on ees lahti, et ega sa vist ei saa nendel bussisõitudel suhtu oma põhitööst nagu lõgastada kuidagi. Ei saa jah, no, et ikka keset päeva ju sõidame, et süda ei luba kuidagi lihtsalt kahte tundi vabaks võtta nii sama istumiseks, et ikkagi tegutsin nii palju kui võimalik, et noh, ei ole päris sama keskendumisega, mis töölauad, aga siiski. Oled nüüd aastaid siin bussijuht Aivariga sõitnud neid meeskonnaga koos. Kuidas sõit tundub sujuv? Ja alati, noh, Aivar ei ole mitte lihtsalt bussijuht, noh, ta on Eesti parim bussijuht, et selles mõttes on alati süda rahul ja meie sõidud Aivariga nagu ulatuvad väga kaugesse aega tagasi, et on juba meie noorte meeskond ja naiskondi vedanud ikka väga pikalt. Et tuleb sul mingisugune ekstreemne situatsioon ka meelda või mingid rasked ilmastiku olud? Ja ei, ilmastik on ikkagi on väga hull olnud. Ilmastik on ikka päris hull. Just täna lähemegi Valka, et oleme ka Valka väga, väga hirmsast uisust sõitnud, aga no, Aivar on jälle siuke mees, et kes oma tehnika eest hoolitseb, et selles mõttes ei ole ühtegi viperust, ei ole küll, mis ei tule küll kordagi meelda. Kuidas sulle tundub, et kas sa menetserin näed ka, et meeskond nagu enne mängu, mõnda mängu sõidul on nagu kuidagi rahulikum, mõnikord natuke närvilisem? Ei, et paistab päris rahulik seal, ühtemoodi rahulik alati seal taga. Seoses, ütleme eelseisva mänguga, kas menetseril on ka mingisugused ülesanded või mingisugused kohustused praegu enne seda mängu? Ei, põhimõtteliselt ikka seoses mänguga ei ole, et minu saan praeguseks on õnniks tehtud, et nüüd on nagu meeskonna ja treenerid teete aastal. Et vähemasti suur osa sellest mängueelsest nii-öelda ettevalmistusest ja dokumentidega tegelemisest lasub nagu manageri elul? Ei, ütleme, mis otseselt mängu puudutab, siis see osa on ka hea abilise Janne poolt juba ära tehtud. Et hea meeskond sul? Igal juhul. Kui nüüd võtta neid kogune kilometris, mida sa siin koos meeskond läbi oled sõitnud, et siiski tahaks kus küsida, kas nagu üksuliseks igavaks see kuidagi moodi ei lähe, et tundub vähemalt, et ja loota on, et huumor käib nagu siin käsikäes nende sõitud.
juttudega? Ja, no ütleme, Eestis muidugi need otsad ei ole nii pikad, aga et aga no ütleme, Läti, Leedu muudavad need natukene rohkem reisideks, aga no meil on nagu selles mõttes väga lihtne, et meil on siuke treener nagu Tom Manuk, et selle mehega ei ole ka kõige pikem reis igav, kui see mees soonele satub. Et hea, et on sellised huumorimeel siin mehi sees. No jah, selle eest toolid see pead iga ei ole. Aitäh heaks sulle ja olemegi põhimõtteliselt Türil ja jääb üle siis edasi matkata.